voilà. Sulla te tego, tam gdzie kopali, palił rapast. Ja. Ja. Silti lugema äkki oli tõesti kirjas, et välja arvatud inimesed või midagi. Kui märkid järgi, ma sain aru, et kõigil on keelatud. Nüüd mul kaamera töötab ja nüüd tuleb kohe Big Reveal. Aga kuidas ma ära tunnen, mis video võib tulla? Vaatamata oma allapäele kõnepruugile on tegu endiselt Kristjaniga. Vaikne ka, ei mõnus. Tere, kits! Näe! Kõrd eva viisakad kitsed, nagu jäge ei vasta mulle. Nagu. Vähemalt nad ei peata, need kitsed ei peata. Ah. Need peale need kitsed meil trappi ei tee. Küsivad, jah, viimainud. Ma arvan, nüüd on jah riviili koht kohe. No nii, oli riviil. Jaa, nii, pane mööda, teeme kähkub alla.
korras .